Governu sei tau prioridade hodi rezolve portu navál Hera iha tinan oin. Governu liuhusi Ministériu Defeza kontinua tau prioridade ba portu navál Hera hodi rezolve iha tinan oin, tanba portu ne'e prioridade ba Forsa Navál. Tuir Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik, daudaun ne'e governu halo hela estudu ba dezeñu, no bainhira konklui ona, sei halo prosesu hodi rezolve portu ne'e iha tinan oin. Dala ruma públiku haree dehan abandona, mas la'ós. Tanba estudu sobre estudus, definisaun de prioridades, husi orsamentu rasik para atu bele haree bainhira mak ita atu bele halo, tuir orsamentu ne'ebé mak Estadu tau. Tanba Estadu iha prioridades barak, ou governu, ida-ne'e mak konstitui prioridades ne'ebé maka ita ho tempu neineik ita rezolve. Programa prioridade ne'ebé Ministériu Defeza atu halo iha tinan oin hanesan portu navál Hera, rezidénsia ba militár, baze militár ba komponente sira no fardamentu. Antes ne'e enjeñeiru Komandu F-FDTL hamutuk ho Komandu Tékniku Komponente Navál aprezenta ona proposta dezeñu portu navál ba Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura ne'ebé iha ona prosesu diskusaun ba dezeñu. Ekipa kobertura, GMN.